Seis evento ku nos a kuminsá ku e Super Kids Series, nos superhéroenan, nos Super Kids. Tambe tin dia 26, tambe tin e Colony Tri Challenge den Colony i Sprint Distance i Super Sprint Distance. Tambe tin tambe un Green Corridor Duathlon Challenge. I tambe na mas final di aña, na òktober, nos tambe tin nos Aruba Long Distance. Aruba Long Distance tambe ta un 70.3 ish, un half Ironman distance, bo por bisa. Esaki ta tuma lugá na Nikki Beach. I mi tambe elaborá un tiki mas riba e Super Kids Series. E Super Kids Series tambe tuma tur tres tambe tuma lugá den Colony. Nos bai kuminsá ku Aquathlon, kual ta dia 11 di febrüari, i dia 11 di mart nos bai tin un Duathlon i dia 22 di aprel nos ta sera ku un triatlon. Pa e Super Kids Series aki, nos tambe tin un package spesial pa e muchanan ku ke purba den e multisport. Nos tambe tin na febrüari, for di yanüari kaba, nos tambe tin package spesial, esaki nos ta bai anunsiá mas despues, ku muchanan ku ke train i purba pa make tur tres karedanan aki. Nos tambe tin purba tin fasilidat di material vooral pa parti di bisikleta, kual ta mas moeilijk. Nos bai tin package di training pa 3 luna largu, pa asina e muchanan por join nos, train 3, 4 biaha siman segun ku nan por, of course, pa asina nan por ta nan por purba den 3 lunanan aki ku tambe ta tres eventonan aki tambe ku kiko ta triatlon, kiko ta duathlon, kiko ta aquathlon, kiko ta multisport. I mi ke bisa e data bai ta for di 6 te ku 17 aña, dus ta for di young te ku tiener, net promé nan bira adulto. Nos bai tin diferente distansianan i diferente aanpak, diferente venue den Colony mes. Si bo ke mas informashon di esaki, dus save the date out, manera bo ta wak flyer, save the date, 11 di febrüari, 11 di mart i 22 di aprel. 11 di febrüari ta Aquathlon, 11 di mart nos bai tin e Duathlon i dia 22 di aprel nos bai tin e triatlon, nos ta sera ku triatlon i nos bai tin sorpresanan grandi pa tur eventonan aki tambe. Mi tin di bisa tambe ku pa ku e Colony Tri Challenge i tambe e Green Corridor Challenge, e Duathlon, nos tambe tin un kategoria spesial, un kategoria èkstra, kual ta e Fat Tires. E komunidat di mountain bike a krese i nos ke ofresé tambe oportunidat pa asina partisipá na evento aki, relay òf individual, ku e Fat Tire Division, e age group aki, òf e grupo aki. I mas despues tambe nos lo bin mas ku reglanan, size di tire, kiko si ta kai den fat tire, kiko por, kiko no por.